watu wawili Jehova. Kuna mtu nasikia mahali amesumbuliwa na kansa Bwana, wengine wamesumbuliwa na presha, wengine wanasumbuliwa na sukari. Katika jina la Yesu Mungu wa majeshi, kila maroho zote za magonjwa, kila maroho zote za kansa, kila maroho zote za kuzimu, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi, na command every devil katika jina la Yesu. Wakati wana wa Israeli walipofika katika ile mto, wakaona bahari iko mbali yao na maadui wanafika, Mungu wa majeshi alizungumza na Musa. Hata siku ya leo Mungu wa majeshi, naomba ukazungumze nasi mahali hapa, naomba ukazungumze nasi mahali hapa Jehova, naomba ukazungumze nasi mahali hapa Jehova, ukazungumze na nchi ya Kenya, ukazungumze na mataifa Jehova, ukazungumze na huduma Bwana, ukazungumze na maisha ya mtu Jehova, ukazungumze na ndoa ya mtu Masia, ukazungumze na biashara ya mtu, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi. Naitisha nguvu zako na kibali chako, naitisha uwepo wako katika nyumba, na kamata kila anga zote za mapepo, na chini ya msago katika nyumba, naitisha msago katika nyumba. Roho Bwana shuka ufanye kazi yako, Roho Bwana shuka ufanye kazi yako, Roho Bwana shuka ufanye kazi yako, Roho Bwana shuka sasa, Roho Bwana shuka sasa. Tembelea watu wako mahali hapa, tembelea watu siku ya leo Jehova, tembea kwa watu Mungu wa majeshi. Mungu ndio tembelea Ezekia Jehova, wakati alipopata ile mifupa mikavu Jehova, wakatabiri ile mifupa ikapata pumzi Jehova. Natangaza restoration kwa maisha ya mtu, natangaza restoration kwa huduma ya mtu, natangaza restoration kwa ndoa ya mtu, restoration. Haijalishi hiyo miezi imeisha, haijalishi hiyo miaka imepita, haijalishi mahali umekwama, haijalishi mahali umepitia, mambo imekuwa ngumu. Mungu wa majeshi, imekuwa ngumu kule mzee, imekuwa ngumu kule mtoto, imekuwa ngumu kule kijana, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi, etisha nguvu zako Bwana, etisha nguvu zako Masia Jehova. Unaweza Mungu wa majeshi, unaweza majeshi, unaweza kule mzee Mungu wa majeshi, unaweza kule mtoto Mungu wa majeshi. Ila maroho zote za kuandama watoto, ila mapepo zote za kuandama watoto, ila mapepo zote za kuandama watoto, ila maroho zote za kifo cha mapema, ila maroho zote za kuua Jehova, kila roho yote inatumika ya kifo, every agent kwa ajili ya kifo, katika jina la Yesu tunakataa, katika jina la Yesu tunakataa. We command you devil, nasema ukaachilie uondoke mara moja, ukaachilie hiyo ndoa mara moja, ukaachilie familia mara moja, ukatoke maisha ya mtu mara moja, ukaachilie watoto mara moja. I command you devil, I command you devil. Shetani una mamlaka juu ya maisha ya watu, shetani una mamlaka juu ya huduma za watu, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi. Nakatana na kila maroho zinazunguka, nakatana na kila mapepo za angani, nakatana na kila roho za angani Jehova, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi. Kuna mtu mahali amefika mwisho, kuna mtu mahali maisha yake imekuwa ni ya shida, kuna mtu mahali amepitia ya kuchekelewa, kuna mtu mahali amepitia imekuwa ngumu, kuna mtu mahali watoto wote kusoma imekuwa ni shida. Mungu wa majeshi, tembelea watu Jehova. Kuna mtu ako gerezani amefunga bure, Mungu wa majeshi, mtembelee mahali hapo Jehova. Kuna mtu amefungwa na dunia mahali, katika jina la Yesu achiliwe. Kuna mtu amefungwa mahali Jehova, anatamani kwa kutokea Jehova. Mungu wa majeshi, tembelea mtu Jehova. Kuna mtu kazi yake imeisha Jehova, kuna mtu ameangaliwa na kansa Jehova, kuna mtu maisha yake imekuwa magumu, kuna mtu maisha yake imekuwa ya shida. Mungu wa majeshi, tembelea watu Jehova, wamesumbuka, wamekosa msaada Jehova,
mbili, maroho ya mwezi wa 11, mapepo ya mwezi wa 12, nimekataa. Not my blood, not my blood, not my blood. Sio damu yetu tena, sio damu yetu tena, sio damu yetu tena, sio damu yetu tena, sio damu yetu sasa. Nimekatana na maroho za kifo, nimekatana na maroho za kifo ambazo zinaua watoto wadogo, ambazo zinaua watoto wadogo. Katika jina la Yesu Mungu wa majeshi, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Mungu wa majeshi, unaweza katika huduma choma, fungulisha mamlaka choma, kila mamlaka yote inatumika ya giza katika jina la Yesu. Asikata, asikate everything choma, kila maroho zote za mkuu wa nchi, mkuu wa nchi kila mahali akamatwe, kila mkuu wa nchi kila maeneo akamatwe, ambaye anatumikia mapepo, ambaye anatumikia mailuminati, kila maroho zote za kuzimu choma, wanatembelea huyu mzee choma, wanatembelea huyu choma. Mahali hapa Jehova, wacha nguvu zako zishuke mahali hapa Jehova, wacha operation ikatembee mahali hapa, lakini operation lete shauri zako, lete shauri zako, lete shauri zako Jehova. Wewe Mungu uliyekuwa na Yusufu Jehova, wewe Mungu uliyekuwa na Yoshua Jehova, ukawaambia azungukeni mji mara 7 Jehova, na hiyo kuta inaanguka siku ya leo. Kila mipango yote ilikuwa imepangwa hizi miezi mbili, Mungu wa majeshi, tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Jehova, tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Jehova, tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Jehova, Mungu wa majeshi, tangulia Jehova, tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Jehova. Unaweza, unaweza Mungu wa majeshi, kila maroho kama ulevi, kila maroho zote za malaya, kila roho zote za angani, katika jina la Yesu nakataa, nakataa kila mapepo zinatumika, nakataa kila anga inatumika, nakataa kila roho inatumika, katika jina la Yesu katika jina la Yesu naitisha moto. Hao walio wagonjwa waachiliwe, hao wasio na kazi wapokee kazi, hao wamekamatwa waachiliwe katika jina la Yesu Mungu wa majeshi. Nchi ya Kenya inakuita Jehova, nchi inakuita Mungu wa majeshi. Endo katende jambo Bwana, endo katende jambo Mungu wa majeshi, endo katende jambo kule mama, endo katende jambo kule mzee, endo katende jambo kule mtoto, endo katende jambo kule mtoto katika jina la Yesu Mungu wa majeshi. Nakuita, nakuita Baba, nakuita Mungu wa majeshi, huduma inakuita Mungu wa majeshi, ni kazi inakuita Mungu wa majeshi. Endo kazungumze nasi Bwana, endo kazungumze nasi Jehova, Mungu achilia nguvu zako Bwana. Kila roho yote kamata maombi, kila anga yote ya kufunga maombi katika uwezo Mungu wa majeshi, nikamata mateka asubuhi ya leo, nikamata mateka asubuhi ya leo. Kila roho yote ya kufunga maombi, kila roho yote ya kupiga Kristo Jehova, wanatangulia kulubutu Jehova, tangulia asubuhi ya leo Jehova, tangulia asubuhi ya leo Jehova, tangulia Jehova, tangulia Mungu wa majeshi, nakuita Mungu wa majeshi, nena jambo Mungu wa majeshi, nena jambo Jehova. Uliuliza Musa ako na nini Jehova, Musa akakwambia kuna fimbo lake Jehova. Hata sasa Mungu wa majeshi nakuita Jehova, hata sasa nakuita aliyesumbuliwa na mwili Jehova, huyu ndoa yake imekuwa ya shida Bwana,
enda ukamtendee jambo asubuhi ya leo Jehova, enda ukamtendee jambo asubuhi ya leo Jehova, tenda jambo Mungu wa majeshi, tenda jambo asubuhi ya leo Jehova, tenda jambo juu ya mtumishi wako Jehova, tenda jambo juu ya huduma Mungu wa majeshi, tenda jambo Mungu wa majeshi. I command every devil Jehova, I command every devil Jehova, and I command every devil Jehova, back and go devil, back and go devil, back and go devil. Haijalishi Mungu wa majeshi Jehova, aondoa kamata na mapepo Jehova, katika jina la Yesu, na kisha moto, na kisha moto katika kila mkutano, na kisha moto katika kila ibada, na kisha moto katika kila madhabahu, na kisha moto katika kila pande, na kisha moto Mungu wa majeshi, kila faili na pambo ya kifo katika jina la Yesu eskata, kila faili imepambo ya kifo Jehova, kila faili imepambo ya kifo Jehova, Mungu wa majeshi tangulia Jehova, Mungu wa majeshi shanguza Jehova, Mungu wa majeshi shanguza Jehova. Imekuwa ngumu kwa ule mtu Jehova, imekuwa ngumu kwa ule mzee Jehova, imekuwa ngumu kwa watoto Jehova, imekuwa ngumu kwa wakinyata, imekuwa ngumu kwa wabagazi Bwana, enda ukatende jambo Bwana, katika barabara zetu Mungu wa majeshi, kila kifo imepangwa Mungu wa majeshi, na kazo katika gari Jehova, na kazo katika gari Jehova, hizo miezi imebaki Mungu wa majeshi, kila siku naomba katangulie Jehova. Wanatangulia Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi tangulia Jehova, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi, tangulia Jehova, tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Jehova, nenda jambo jio Jehova, zungumza Mungu wa majeshi, zungumza nasi Bwana, Mungu kaima madhabahu Mungu wa majeshi, nenda kakumbuke kazi Bwana, nenda kakumbuke kazi Mungu wa majeshi, etisha roho wako Bwana. Imekuwa ngumu Mungu wa majeshi, imekuwa ngumu Mungu wa majeshi, wengi wametudharau Mungu wa majeshi, wengi wamenena mambo yanatuvunja moyo, wengi wanatuita majina yanatuvunja moyo, lakini wewe ndio nguvu zetu Bwana, wewe ndio msaada wetu wa karibu Bwana. Wengi waliambiwa mambo ikawavunja moyo, wengi wakaambiwa mambo ikawafika kwa Jehova. Bwana shuka Mungu, shuka ukatende jambo Bwana, shuka ukatende jambo Mungu. Bwana zungumza asubuhi ya leo Jehova, Bwana zungumza asubuhi ya leo Jehova, Bwana zungumza asubuhi ya leo Jehova, Bwana zunguka asubuhi ya leo Jehova, Mungu tembea nasi asubuhi ya leo Jehova, kila ngome zote za kuoshwa, kila maroho zote za kutoba, kila maroho zote za kutembea usiku, kila maroho zote za angani, katika jina la Yesu naitisha moto, katika jina la Yesu naitisha moto, naitisha moto kila mahali moto, fire everywhere, fire everywhere, moto kashuke kila mahali, moto katembee kila mahali, moto tembee kila mahali. Bwana imekuwa ngumu Bwana, imekuwa ngumu kwenye kijana, imekuwa ngumu kwenye mtoto juu. Yesu tuongoze Bwana, tembea nasi Mungu wa majeshi, nenda katembea nasi asubuhi ya leo Jehova, kazungumze nasi katika ibada zetu Bwana, nenda katembea nasi katika hizi ibada Jehova, hizi ibada Mungu wa majeshi, na kuita Bwana ukatangulie ukatilie roho wako ashuke mahali hapa Jehova, naitisha moto wako uzunguke kila mahali, moto wako utembee kila mahali Jehova. Wakati Waisraeli walipofika katika ile bahari, walipiga liona mwisho umefika, lakini Mungu wa majeshi ukatia kila bahari yote ya mtu iko mahali Jehova, amefika mahali ameona mwisho wake. Nimekuja kutangaza njia itabarikana, nimekuja kusema njia lazima ibarikane, nimekuja kusema njia inabarikana, nisi kusumbua
miaka ngapi, haijalishi mahali ulipo umekapo miaka ngapi, haijalishi ukatembee nasi Bwana, ukatembee